Hoki mai anō rā e kare mā ki te karere, kua ōkawa te katitanga o tētahi o ngā rūma o te Whare Pāremata, kua whai wāhi nui nei ngā Māori i roto i ngā tau. Ko Mātangireia te rūma o mua o te Komiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata. Kei te whakahouhia te rūma nei me ngā whakairo o roto mō te huritau 100 tau o te rūma, ka tū ā te mutunga o tēnei tau nei. Nei anō rā a Te Ōkiwa McLean. He paetara, he pou whakairo, akuanei ka whakahouhia. Kia unuhia i te mauri o tēnei whare e wātea ai ngā tohunga ki te, ngā tohunga whakatikatika i tēnei whare ki te mahi i ā rātou mahi. Nō te ata nei takina ai ngā karakia unu i te mauri o Mātangireia. Tapu nui, ko te tapu roa, ko te tapu whakatika, tika, kia tina, tina. Inā hoki rā ka whakanikonikotia ngā whakairo mō te rautau o te whare nei, ā ngā marama haere ake nei. Ehara kau i te mea he kawa whakamoe whare, engari he unuhia noa iho i ngā kōrero, i ngā wānanga, i ngā tautohetohe, ā, i ngā ohia manomano, i ngā arohaehae i puta i tēnei whare nei. Me te aha he mea taki e ngā tohuna o Te Arawa otirā o Ngāti Whakaue me Ngāti Pikiao. Ko ngā tohunga i tae te kawa i te tau 1922 nō Tūhourangi, ā, nā reira ko Kiwi Amohau, ā, rāua tahi ko Te Ngaru Ranapia, ko rāua ngā tohunga i whakairo i tēnei whare, ā, i tērā wā rā, ko Mita Taupopoki rāua ko Naera Te Haukōtuku ngā tohunga i tae te kawa. Ā, o roto i tō mātou rāngai kawa, ā, ko mātou ngā uri whakaheke tika i ēnā tūpuna. I whakatūhia tuatahitia te whare nei mō te Komiti Whiriwhiri i ngā Take Māori i te tau 1922. Ēngari nō te tau 92 tū ai he riuma hou, nā wai ka tapaina ko Mātangireia. Taku tū whakahingahinga ka tuku te mania ka tiawhi te uainawa hei aha hei. I ēnei rā nei he pā whakawairua mō ngā mātāwaka o te motu e mahi nei ki te whare o ngā ture. I te akuwhata ka whakatoki anō ai i ēnā kōrero, i ēnā wānanga, i ēnā tohe, i ēnā arohaehae ki ngā paetara o tēnei whare hei ā muri mai i ngā mahi whakanikoniko. Hei te Hereturikōkā tū ai te rautau o Mātangireia hei whakamīharotanga mā te tini me te mano. Te Okiwa McLean, Te Karere.